Om awighnam astu namo sidang. Sembah bakten titiang dahat suci. Ring Sang Hyang Pramata Rasa. Wih, wih, apa-apaan yo? Wih. Aduh, beneh demen atiné magending misi masangkilan. Cihna gumi Landuh. Engkén? Asal banyak mayadnya, apa bin madan Pura Kawetan. Yang aluh-aluh ngalap melon di sisin jalan ada melon. Punyané ada? Sing ya ada. Ada. Bosné pang kutus ada kajong lot ada sing melon ya bojani kan ada. Halo, banyak abang dadong sing apa mulai nah. Pang ada nunas lungsur karya bendan benen itu maget nah. Nada alih ja i Pan Wahyu ya ganggu. Sing ingat Pura Kawetan pelut sing i. Engkén? Kal kasar kéné aspal lah. Aspal, aspal baru nih dong. Oh, baru nah Kang Wang gitu. Bo pembangunan Tabanan bo luar biasa. Jadi itu ngenteng jero pandai ngai. Ada marut lun tiang orine. Sing ngateng nyamo pandai pelut sing pen mai. Tadong nak sebenarnya ke luar negeri nih sebenarnya. Wih, luar negeri. Ke Israel. Wah, gumi perang ditu. Coba pang suud ya mau perang keliain dasne bahasa-bahasan. Po ya gaé jelema matiang bom satus satak mati. Nah, bang pun nak ditu makerah maperang ben rudal raga len dini makerah talenan aja belakah tak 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 tak. Ento Landuh. Mebat, mebat. Ring padewasa melang para janane nangun yadnya suci. Rikanjekan rahina mautama nyanggra yadnyane niki purnama kedasa. Sambil pijit refleksi maro. Di aspale. Halo, mesang lenyet, lenyet, lenyet gitu. Lenyet gitu, asan ke jantung, asan berarti sakit jantung deh. Nah, yen, nah, yang penting nu ngenah seger, yang sing sakit-sakit sing. Wah, dadong kan bo ingin hidup 100 tahun lagi. Woi. Yang tadi take pangkanti uwug gumi nu hidup kita kena. Kalau jelek masih terus hidup gerayang-gerayang di tempat pules sing mati-mati yo. Liu sengsara. Liu sengsara kok sing kata. Aduh. Balé Banjar Temu Wirasa, Banjar Adat Jelaé Désa Sudimara Tabanan, seka-seka truna truni santi. Suara kita santi posyandu kenyeri. Adi apal ya, adi apal. Tuh, pacul itu ya. Oh, wah. Kakin bau maco. Adi encang ya apal. Lengkap ya ngelah seka gong remaja tuh. Posyandu. Ada kan seka gong remaja sing ada seka ane sing ngelah. Ada, sekane ada. Ang orang nah bersumber gune urin kan abang doang terak bang penabuh tuh. Tidak dong pergi nah, udah juga mitaban ke Denpasar Kelungkung ngalih telung terak, telung terak bang penabuh. Kayang nih ben makarya apa penabuh jerong. Gratis maya sing. Wih. Iya, yang bo seger perlu sing maya bo bakti ring Betara Kawetan gitu. Yang bo bakti ring Ida Betara Kawetan. Awang ki. Inggih. Asing tinandur saur mupu, asing ginawe labda karya gemah ripah loh jinawi dirgahayu dirgayusa. To ne abdine batakonang, udah lah ling 3 bulan ayahne pada wang ki. 3 bulan? Jak 20, 24 ini nyeken tuh di luar ben roraso. Nyidang makarya gedé kéné apa kadang melaspas, menempa daging. Ulian semangat. Inggih, padudusan agung, caru gelar 11 tuh. Udah kadang lampis tekon mo. Udah lampis. Ye. Udah sana nah. Ada, ada. Sing kena ban metek. Ada nak tawang kan yo. Iya, nak dasar mayadnya ikhlas, yén bo ikhlas mitung sing kuda jenlahang gitu. Yang penting seger gitu, jak makejang pakedék pakenyung warga Pandé gitu. Cuma ada dong di bengkel nama gonggang kan nyama Pandé. Pokoknya keras-keras tuh kalau nak memandé ya dadong memotoh mak gaé gitu, sing ya benyah gaé tuh, yang benyah kéné nangun yadnya pasti ke bakal rahayu seger malu alih kan enten nggih dadané sareng sami nggih. Oh, yang penting semangat ya pokoknya. Maduluran antuk. Ring Nyanggra Purnama kedasa. Wéh, gitu dong. Wéh, lo, mai mau balik ngujang ditu, jos aja. Bakang ibu aja kéngkén pada néné nyama Pandé nak polos-polos. Mai lo. Eh, nak Gusti Biang tuh, loh, loh. Iya, jauh tapanan, aloh, loh, gitu, loh, aja gong. Gong, gitu, kadéna pada nak agung tuh. Iya tuh, gong. Kayak melali nu, gitu. Kadéna agung, padahal igung. Oh, gitu. Nah, do ketang tuh nak madan kasto. Ragané manusa pada, manusa patuh di gumi nak geginané ngadang melén. Yén pidan geginan memandé, pandé ngelah. Oh, saja. Yén nak perang lah, nak kesatria pasek ngelah. Yén nak raja pidan cukurda, nak agung déwa agung. Itu tongosné. Tuh, sina bakti keng kawit. Jani manusa pada. Tuh. Yén ada bupati sing ya, bupati panaké sing mungkin tuh. Oh, gitu. Cina bakti ring langit leluhur, sira Ratu Gedé Pandé, sira tumedun, oh, sira pandé urip bosi. Sang Hyang Indra Abisama. Jeneng kan sulase. Suwa to sing tau. Isi sing dari kan apa tawang, Cek? Sang Hyang Indra to. Sing nak. Itu bagus pandé. Tumedun, puh sira, pandé urip wesi maring jagaté menadi sira Ratu Gedé Pandé. Brahmananira sira Empu Brahma Wisesa. Duking uni ngungsi jagat Bali puna rauh ring alas Jamurana kapetengan kebelet tenemu awan. Pada wangce. Oh, gitu. Apan? Sira pandé weruh ring gento pinarah pitu. Dasa aksara panca aksara wenang puh sira nyiwa raga sakti mawisesa. Ditu nyiwa raga ida? Ah, dugas kapetengan. Ida Sang Brahmana sing nyidang nepung jalan. Di Jamrana. Jamurana. Tuh, Bo. Jani kan dadi Jamrana. Kita ya mirip jeneng nak pidan Jamurana di lontar. Nah, witné. Rauh lantas di Jamurana, ida Empu Brahma Wisesa. Ngeyeng ngaskar apa dan ngerdana ida Sang Hyang Brahma Pasupati. Mijil geni awor akasa lawan pertiwi, medal senjata tetelu. Né marupa. Bergawa, Senaka, Paksi Kuntul, adén nak masaut ci kunen pragat. Bergawa, Paksi Kuntul, Senaka, né, bawa sida Empu Brahma Wisesa. Panjak-panjak ida, Betara Dalem jani né angon ngapas. Pang sing nyagereng mantra kan Brahmana ring unjal talasa pangket bor né pangada peluh ragané né abas penyanu jani alasa kéto. Senjata itu? Ah, yén bo kéto ngudiang banten kéné. Kok Ratu Ibu pandai kan lung turung mriki ji mantra kan, nah, jak pragateng mani Ratu Betara, neng, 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 pragateng, pang ada masih ayah apa tuh, misi bala gantung. Bala bungkah. Bala bungkah. Majajahitan ling 3 bulan. Obak yén meli banten né paling sing boji 1 M pun né. Oh, kéto dah. Ayah pang ada peluh sing kéto. Ah, sambil ngigel nutur benjep nyak siun ningang kéné bang, pupus ke bedik lek. Igel malu bin. Pang tawah apa keranan pandai, pang sing jadi pandai nak sakti, ngorang sakti kan sastrana sing tawang. Oh. Nah, sastrana apa kerana? Apa? Weruh ring gento pinarah pitu ang sastrane, apanano kang bisa mandir Sang Hyang Paramawisesa, sira pandai nyungsung sira Sang Hyang Brahma, sangkala do Brahma Pasupati. Yan pandai ngai uwa galah. Oh, kata to? Iya, do keng nguni carita Bratayuda, Drona, Brahmastra, to, pecanda Sang Hyang Brahma Pasupati nguwung gumi nyidang pada wanci. Senjata ni do. Aw. Jani implementasine rudal di Israel tu nyidang. Weh, wah. Macamnya ngai tu. Terus semeton pandai ngai tu? Semeton pandai di Israel tu ngai tu. Oke. Senjata perang. Kepona Kak Simpra ke latna kemo. Oh iya, oh iya, apa buruh kamu? Oh, berarti misan ya. Dia dua kan yang lah mémé kéto. Oké, to. Au. Oh, lah mémé ya, mémé asliné Intan kéto. Mémé Dadong ya. Mén Simprak kéto nah. Nah, ya nutur kéto marah. Wayahnya nah seni. Nah, dok kéto nak pakardin pangendan Sang Hyang Widi Wasa sing kéto manusa manusa utama nyén jén numadi né kan nyeleri di sing kéto. Solah alon nyeh nayang bakti. Nak mamuyung nyén kéné nganu nggih wénten karya koné cang nak nyama pandai aja masih saking bengkal mamuyung apa sing. Iya, ngaku ké nyama pandai mau talang dong mai. Kéné isiné mah nak Rida Ratu Ibu sering ngenikin ning. Oko jak makejang, yan nangun yadnya, pubin muspa kéné nasi copuyung kena do nagih apa-apa. Mana dong mai kéné? Yén cara wadah mamuyung antar aluh Ida Batara ngicén panugrahan. Menjadi dong. Kena do liu, nén perlu. Puyung kena nangun yadnya. Hah? Dong moreh ngapa? Atau dadong mamuyung ini mai. Nyak dimulih kan jén kan. Ada. Apa aja patut jén. Nah, apa aja patut jén kéto nah, sing ada pipis ento nyén melon. Nyuh duang ijang nak payu masih nyén sing. Nggih, sira peseng nih. Desi. Lengkap anak mén Desi. Desi, ya, yang Desi. Pidan simprek. Dadong rerod, pekak rarud. Zaman Gunung Agung meletus lekad, ada linuh gedé, lekad panakné igejer. Jadi boleh nandah nih. Nih sepalan ngayah kesekan ngigel tekang sing to apa. Engkén? Sida ngayah ka griya. Ring griya dija, griya buruan. Oh, griya Tatasan ngiring Ida Sri Mpunabek, nggih, tiang sering ngayah rika, nggih. Sareng nggih. Tiang cadang macam. Pengusul misalnya. Ibu ngreres nyi. Nak ajak apa sih? Nah, nah, mula ajak nyi. Nak balé-balé pun tujuané raga pakedék pakenyu. Kadang nunas ica, pang nyak ica kedék, jani pupuh pragat, yadnya kepuput olih Ratu Ibu nggih. Sampun labda karya nak bekat ditu di penatih, pragat ning jani dadong ayah. Angkan ada alih kenang wahyu ling ya ganggu. Nggih, kénten. Sekirang-kirang lungsur nggih, ampura tiang nak tambet, yén ada lebihné bungkus nggih apa. Ada. Nak bok kena siapin to ditu banyak bungkus ke mobil lah bok. Nak nasi katak. Nasi kotak, nasi kotak. Nasi kotak. Pin mani ada nasi ngung. Eh, tau nasi kotak. Wis. Wis. Udah dong. Gaya gaul men-TikTok. Oh, gitu. Terus kéné kan aja, Gus. Iya. Kita menghibur bersama grup Dodok Leno. Dek Cilik, Malam Sangit, dan Pak Jepun. Woi. Duweg dadong nyangkuak mik, Bu. Tenang, Pak Dewo, aman mik sing ulung sing. Duweg dadong nyangkuak to. Ané mara mik ibi nyuh ulung kecangkuak. Nyuh maijangan. Eh, nyuh makikih. Ada. Bungut kanggo nyangkuak ke misi klepon kaman. Klepon laklak sarai gitu isine. Kama gending, Dek. Oh. Mabet, mabet. Nyelekak klepon. Ah, udah mau kecuh tadi dong. Eh, udah mau kecuh karpet nih. Iya, mau gelak. Oh, resem dadong nih. Cang nawang kebersihan lingkungan kadén ngawak makecoh. Jorok. Karena mari kita jaga kebersihan seperti pengendikan Bapak Wakil Bupati Made Dirgo, mari kita jaga kebersihan, jangan buang sampah sembarangan. Buanglah di tebo modern, kadang-kadang, dipisahkan antara sampah yang plastik, non organik, residu dengan sampah organik. Itu. Dipilah-pilah. Gitu, Nenek, mani duduk, Nenek. Dadong makecuh kan sing bani ngawag, kagelek tengkanan. Resem. Dadong ngelak dadong aja iya repot. Ajan lemu iri ci kang Ide, mé tatak bungut tuh. Aing, aing. Cang udah Ide bos. Resem. Namanya. Apa mayan ngut ci? Oke, nying Ide, nying Ide. Eh, boya bang. Kan magending dék, pang sing serak munyi ya. Oke, itu. Ayo, Gus. Hai sayangku, hari ini dadong cantik. Cantik lagi bidadari, bidadari uli Prajapati. Hai sayangku, aku kan seperti seorang ratu yang ingin dimanjakanmu. Emang lagi yang manja. Dengan berduaan dengan Jero Mangku Ketut Buana, Mangku. Lagi cantik, tapi bukan sok cantik. Cantik-cantik ini. Nih, nih, nih. Nah, nah, niki wus-wus ya. Oh, kan wus. Pak wus, cawet tengenah. Kén cawet. Apa tuh? Keraras tuh, Nut. Dong, bangun ah, Dong. Dong, ngatur raya. Dong. Bangun, Dong. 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 Aduh. Cengnya bangun ya. Nyén. Dadong. Cén. Ngéto sing dadong to ngé. Nyén to. Cucun dadong to. Do, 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 nyulik-nyulik mercon. Nyanan meletus ya nyan. To rudal Jero Pandé, to né kal mau kirim ke Israel. Nyén, nyén kemoto. Cemprek. Dong, bangun dong. Eh. Dong. Dong, bangun. Eh, dong. Dong. Mati nak nyén dinin. Sing dong, Bang Awak. Hah? Gitu. Aduh. Ménat cucun tekono. Das, das encin terus nih kini selem. Dong, bangun. Dong, eh, dong. Dong, dong. Cincin ya. Mati ya? Eh, dong. Mati ya? Mati. Mati dah dong, eh. Beneh jelék bon, beneh jelék bon, ah. Cang ngentut. Yé. Dong. Mara dong tadiné ajak cang ngatur raya, jani adeg didi bangko dadong. Jani kujang cang dadong jani dong. Duh, mekenyem bangké. Bekel nang ko kawin dadongé, to ling ling. Oké to. Cang lah SMP sangon cang ngemekel. Anguang ko kawin. Dadong. Né dadong. Dadong. Mamiu. Yé, mamuit, nyi mamiut. Sorry, Dadong. Nah, sekondén dadong majalan seken-seken. Ada petakon icang ya buin besik. Apa, Lé? Apa yén majujuk medem? Yén negak majujuk. Tuh, ngét, Lé, mai. Pang sing pocol dadong mai ngaturang ayah, kéwala kedini jag mati dadong. Éngkén. Sepalan mingit. Kudiang. Ajak lengkapang ayah-ayah né. Jin Calonarang. Oh, Calonarang. Ah. Dadi kéto. Mati, Bapak. Jalan majalan dong. Do ragu-ragu mati. Eh, dudané sareng sami. Pang ten pocol tiang ajak dadong tiang ngaturang ayah kedini jag mati ya. Ayah-ayah tiang mangkin jangkep pun titiang pacang daging titiang Calonarang. Hei, mirip sakti san liak dini di Jelaé. Ya, ya. Dok, dok, keras-keras kéto ya. Kenanya ke? Cang jejah ya. Yé. Cang gén bo jering-jering bulun Pekalongan cang. Nak mula kéto nak undang liak. Oh, kéto. Nyi kéné nak carané. Éngkén. Cang undang liak, nyi munyin cicing. Oké, banyak serem. Banyak serem, oh. Nggih. Ratu ida dané sareng sami. Ngiring. Sané mangkin cinayang subakti druéné. Wah. Munyin cicing. Yén mula saja seken sakti. Wah. Munyin cicing. Éngkén to? Wah. Ada. Au, udah nyi wah. Saling manci dadi Sang Hyang Narada ben kéweh. Men nyi ngundang, nyi ngundang né. Pejang. Ah, nyi ngundang. Kencang carané. Ada. Oréna. Resep nang ngundang liak tuh di pecalonarang tuh wangi. Oh. Harus bayu pang gedé. Pang gedé. Semangat. Semangat. Nyi ngeling, nyi semangat. Dén bayu, éh. Iya. Oh, nyi cai. Nggih, Ratu Ida Dané sareng sami. Nggih, iya Ratu Ida Dané sareng sami. Sané uning nyeluh. Ané uning nyeluh, nyeluh. Ada apa? Nyeluh. Kadén nyi nyeluh nyu, kadén nyi. Memang ada liak nandusin, sing ada. Aneluh. Aneluh. Anesti. Anesti. Aneranjana. Ngemaléng celana. Ada. Adi ngemaléng celana. Perlu né nyén nawang ada liak sing ngelah celana kan maling. Aneranjana. Oh, neranjana. Hah? Ah, masih. Ah. Ah, né dak tuh teh. Sing, ah. Sing nutan. Ah. Dija keneh ké? Ah, dija keneh. Di pasihé. Lautan. Di marginé. Jalan. Di celabahé. Meju. Wah. Saya ada liak meju. Liak meju sing kapit yuyu butuh liak, éh. Nggih, Ida Dané sareng sami. Ngiring. Yén mula saja sakti, liak so kaja-kaja. Né jojo. Né jojo. Liak so kelot-kelot. Tuh, né jojo undang. Ané di Banyuwangi. Tuh, Bang. Adi né jojo. Yé, mantas ya ke dini raga kan basuut. Yé. Mai, ya. Iya nih. Aduh, bangké kok mengkisit pedidi ya? Hah? Alih semut. Ada bangké alih semut. Ada bangké jejakin semut tadi. Kadén cang tis pules ya. Pas makelo ci undang tuh. Semut dong bangké. Oh, jumonang sekanan ah. Oh, nah, nah. Pocol mainan. Aduh. Jena kéto pang cero balian. Oh, kéné saja. To, ané misi. Oh, kéné to, nenu dong. Nah. Oh. Pecuing. Ah. Apa orang ni? Pet cuing, cuing pet. Ini pet cuing. Terus mau bating kan nyi ngomong. Aduh. Komplain bangké. Sekan, sekan, nang sekan. Nah, nah. Héi. Yén mula saja seken-seken sakti jani suba jalan coh. Héi. Liak uli Banyuwangi, Karangasem, Sumatera, Lampung, Benculuk, Rogo Jampi. Apa tuh? Ada celuluk ngemaling sampi. Ah. Yén mula saja sakti, mai, néh, cek pak-pak bangkén dadong. Ada. Éngkén unduk né, éngkén unduk bangké bangun nyelek jit. Ilang adong nyelek jit adong maro. Dada ya. Méh apa ya tu maro ci ngundang liak tu nak nyeluk sang jit maro. Iki to. Langsung ngap sang jit ci jeg ngawang-ngawang kamu. Aduh. Aduh, yang saja nih. Nang balen, nang balen jit dadong nah. Mungkin. Cong-cong maling jit udah dadong jaket nyak kalau dong kemu. Kedek, kedek, Men Desi, Bu Desi, kedek. Sutai. Au, apa ya tu nyeluk maro, kada nak iya nyeluk sang jit. Bas, bas percedot situ mapi-mapi dan tuh, Bang. Nih, lemah lan oleh kan bau lemah nih. Kruyuk. Ajan gumi Jelai né ladong lah warga onyang undang léak di Jelai. Dia jadi Jelai di Kabupaten Tabanan undang léak onyo pangamai kén dadong sing bani kén dadong. Adi sing? Dadong ketua DPC léak di Tabanan jenah. Dugas pilkada. Dadong mengkerahkan warga tuh. Mungkin pang Pak Sanjaya di Digo di Bupati pun tawang sih. Kéné do léak undang calonarang maro né Pak Bupati jak Pak Wakil Bupati kan Bu arsa ngrauhin mriki. Nu dia pinaka pusaksi ring Sang Guru Wisesa, sang pemerintah Kabupaten Tabanan pun ngupasaksi pamargin yadnya utama pamargin yadnya. Tawang. Kanti Bupati, Wakil Bupati teka mai. Orang nak uluk-uluk ke léak. Aja najak 24 atau kéto. Nak kéwah to. Mangkian dumun, kenyang sajan kok. Aduh. Ah? Tiang nasi co dumun. Tiang nak ditu sing man mabakti nin. Lan nak negak malunas siksa, nak barang apipet melen kawitan nak Ida Betara Maraga Tunggal. Sing ada Brahma sing masih nyidang mencipta di gumi ini lan mabakti malu Ratu Betara. Eh, ditu pura. Sing ditu pura. Ija pura nah. Paling bangké mara dadian. Adi kita? Men to paling to. Cok kadén tok pura balé banjar dini. Napi mlat kauh nak Ida Betara ada di mana-mana. Saja. Ya, pakuling dija dadi ngatur sembah bakti. Pitui di arep ngatur sembah bakti kenah ci dia ganggu sing ada gunane. Di jalan kidem matan ci tunggalang sabda bayu idep. Dong ingetang apa? Pitui ci ngelah utang, dong pikir terus ngerti. Pasrahkan nak hidup ni sebuah titipan dah nak doang. Nyidang mayah anak né gén mara. Oh, mayah ci. Man surat peringatan mara bayah. Terus bulan Maret, Senin ci mayah mara Februari gén. Ngatur tang dong. Tunggalang sabda bayu idep ngit, kidem matan ngit. Apa sing tepuk, Cang? Nak ngidem lu sing not apa? Konsentrasi ngit, konsentrasi. Boh, pusat nah pangadem marep kangin raga sembahyang di ajeng, boh, miru tumpang telutut. Sret, jalanan kenah nyi gemuk. Ujang kenah jalan batis aja jalan. Konsentrasi. Aduh, mara cang idep jeg nyelo godog ngenah do. Apa? Mendesi ngenah. Tuh ngedat matan cine. Ngidem meng ci. Ngidem aneh, kena ngedat aneh, jak raga aneh nu dibuka lah. Keris pusaka, nak pawe pane besi keris simbol pandai tu. Keris pinaka kawisesan angkal pidan raja yen sing nyelet ne madan pusaka keris, sing nyak ngenah wisesa. Oh, gitu dong. Iya. Ratu, enten Ida. Sang Prabu Palungguh Ratu, Ida Sang Prana penyucian ring seni ngidep, Empu Brahma Sesa sira pandai maka wibawane Ratu, kawisesane Ratu. Angkal pidan raja kene ngabok keris. Bin nglendes keris, bin ancit. Nek, tapat, nek, misi abis api, nek. Peng, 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 masal, peng, masal medal ke peparuman sing munut keris. Terus? Teng kayun itu. Oh, sing mawibawa. Hih, keris Empu Gandring kuda apa ngematiang tuh. Salbani nyemak, ces, ces, gitu. Tuh, maro keris Empu Gandring tuh. Jumah, cang. Keris apa? Keris Empu Gondrong, cang. Hilang lagunya. Empu Gondrong. Tuh, tuh keris Empu Gondrong. Man. Jumah, cang. Keris apa? Keris Empu Lugleg. Sekeneng-sekeneng para suka jana Sri Lapa Jaya Kuri Panorek. Oh. Apa tuh? Pok sing ada apa? Aratu Betara Kawitan, Ratu Bagus Pande. Titiang Dadong Dadon ngayah mangkin ri panedenging karya agung padudusan agung ngentek linggih caru gelar 11. Wah. Sising keto nak ngono. Kidung, kidung. Purwakani ngangrip. Marapan antuk manah ning nirmala. Krama puniki lanjut nak ning wana saking manah asih punya lan bakti majar ngidep kirang langkung ring sajeroning pamargi yadnyane puniki. Damo Paduka Betara. Ning wana. Ukir. Bin kemau dik. Tuh. Kadang labuh. Kartika panadeng sari. Ayam tanguli katur. Angring ring kita naji petau sing mau kawin sing bisa. Angring ring. Baru nih, baru. Jam tuh ngigel penyabutnya. Wah, dadong uruk ya lebihan bungut ya ngang. Yo. Eh, nganggon rasa, nah, iya nang nganggon upacara tuh rasa wangon. Dini luung kena, gitu ya, dini nu puek, ni uyar tekang guna japa mantra kasalimur dening rajas tamas, sing ada gunan yadnya mantra, yan bu kena ci puek, yan bu basang cine kroda, kena nyi kroda, merih ayu mata mahan alo, ngae ayu kalau alo bakat. Ikang manah setiti jati nirmala, maka sidaning karya. Tinyi. Mabet angut-angut nyi minik sing ngerti. Malarapan antuk puja lan mantran titiang, Ratu, titiang nunas pangampura antuk sembah bakti titiang. Andai ku tahu. Adi kengken cine. Ai, ambak aku niku. Ikang manah setiti bakti magenep jok kok lagu pop. Ya nunas ica mau mantra nah bener. Dia jangan mau gending lagu pop nengok tuh. Eh, jebok bojog ki. Bisa ja dadi melenan. Kene. Pitu ci bisa sing dadi, sing dadi memantra. Angon desa kalau patut di jauh ci aduh di jalan mana ji peken ci memantra betawa ci memangku memaju mangku busana mangku ditu mantra kleneng tiang mangku neng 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 gitu bete. Sing bedi jeroan atau petugas dane jero mangku Ketut Buana ngenteran. Tuh mantra. Ah, pas dini dago memantra ngawak ben patut bisa artinya sing tawang mantrane pelih. Ya nak jakonya memantra jan cara nyawa apa kriang. Apa aja bisa kita? Tadi gitu. Eh, dalam agama menyebutkan dengan cara apapun, dalam bentuk apapun kita mengaturkan yadnya sembah bakti ke hadapan Ida Sang Hyang Widi didasari dengan keikhlasan, itulah serada bakti kita yang utama. Ikhlas. Oh, ikhlas. Dadong nak tuh alunan melodi dengan anak hiburan nih. Siapa bisa gitu nah? Nah, nah. Andai ku tahu Yen tiang nawang kapan tiba ajalku. Wen pidan kel mati dadong tiange. Ada. Awah ke ada cemisi kata dadong. Kapan tiba ajalku? Ben pidan kal maten tiange. Kemarepas. Engken. Isangit mati malunan. Ulo-ulo timpal. Itu nak ketek-ketek. Andai ku tahu kapan tiba ajalku, ku akan memohon. Titiang kal nunas ica. Tuhan tolong panjangkan umur mereka semuanya. Singgih Ratu Paduka Betara Betari sami, Ratu Bagus Pande. Aksi sembah pangubaktin panjak damu singgih ki Ratu ngaturang yadnya kadi mangkin, mugi-mugi ngemangguhin labda karya sida-sidaning don. Nah, malih siki mangkin Ratu pinunas titiang sane pinih utama Ratu. Tunas tiang. Titiang ngelah dadong niki manten mangkin malih siki. Engken. Kenyel titiang sampun ngubuh ipun, ya Allah. Nah, gau kenas, boy. Lemo, lemo alpako guru nas cie. Ning jak makejang alit bajang-bajang da bani kene ramonya nah, ceru ijebog ne lemo langah kene ramo alpako guru manis sing man di neraka polon ci kelebok di kawah canggu di muka. Mareket polon ci di tukal lagil suba gulung nas cine ketua nah. Cang madak pang di neraka, madak cang pang di neraka. Ci berpikir ci gede mone bungut ci gede, matan ci gede, lengan ci gede, ha? Ci berpikir ci, nasi ini sesayat, lek-leken dadong to dadi bacen kan dadi tai kan. Sing dadi pengerasa, ci ngebo dadong apa dadong ngebo ci, ha? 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 Nyi ngebo dadong apa dadong ngebo nyi? Ye, cang ngebo meri. Ngebo meri sing kuang tai ya. Lemo cicing ci sajana. Nyi cicing. Cai. Cai cicing. Ah. Mencak makengken dadong. Cucu. Men yang cucune cicing dadongne apa? Makecuh arep menek. Wah. Cucune cicing berarti dadongne dadong cicing wong. Aduh, pelih tiang ngomong niki bo tan janaan alit-alit kan bang dadong apa dane piceket lingsir-lingsir nggih, nah, anak-anak sekarang anak milenial. Generasi Z ada anan to. Dan sing dadi ngawak alus ngeraos. Mungkin ja gedeg basang dos sampai ke mentah apa bin ngeplak. Aduh, biar nakal, aduh pinternya gitu, biar gaul enas. Aduh, lagi, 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 lagi. Pendidik budi pekerti gitu nah. Gus. Né ada jumah cang, cucuk cunguh dadong. Né lagi-lagi kétong opname dadong. Mo. Dia nelé dia bidan dadong di sekolah sasing bisa maca pun kemplang asa di penggaris keblok. Tuh sing dadi kéto. Sing MPR ke papan nama tinjak, jani mo usut gigis kan mo komplain sama anak panak mal jani yén pidan alun nang lekad panak. Oh. Ijo nyakit pasang di linjing, di linjing lekad seret seret. Awé awé di iya orang mémén yo di lekad panak tawang. Jebog eh? Di kandang kucit eh. Aduh. Méh. Cang. Kau sedang sama bangkung sereok gedabwak gitu. Aduh, aduh. Tinggal dadong munyin rare, munyin bayi. Oé, oé. Gelur-gelur mémén yo dong, tulung tiang dong, basang tiang sakit tuh melaib dadong tuh. Yén sing dadong nyaup ci lekad tuh maduk jak kucit tuh. Amah ci kén bangkung Gus tuh. Ci bareng ci lekad jak kucit ci dadi jelema ubuan ci tuh, Bang. Oh, jelema ubuan. Bareng lekad jak kucit tuh. Ubuh kéto naé. Oh, boda tulung jero. Tiang lah cucu niwang niki jun jul cén. Kadéna kebén, kadén cang kucit ci bén, kadén cang jelema. Kal bungut ci cara kucit ké kéto. Makané tuni urin cang ci dadi céléng kok sing nyak. Milu kan ci. Tulung jero. Tiang lah mantu niwang niki Déwa Ratu mémén ci pendarahan ditu nglekadang cai. Begitu? Tuh begitu seret gablak teko entas kak simprek ngelung mémén. Héi! Seret. Yo kéngkén unduk eh. Adi pan simprek emang kono. Komplain yo, komplain yo. Kenapa kak simprek yang datang ya? Tak tahu nenek siapa ya rasanya. Oh, tetangga sebelah. Oh. Ajak aci ke puskesmas teruang ti. Puskesmas. Oh, puskesmas. Konén ke di puskesmas mémén ci bo ngemasin mati. Kéto nyenak luh nglekadang panak. Magantung ben bok akatih. Ngetuh jiwa pramana tuh ci bani-bani ké nak luh. Mati. Yé. Nak luh tuh sakti nak muani. Oh, di kéto? Yé, takon nang. Ah, iki tuh. Di Bali percaya Sang Hyang Trisakti dan Sang Hyang Siwa saktinya siapa? Dewi Parwati. Luh. Luh. Sang Hyang Brahma saktinya siapa? Saraswati. Ilmu pengetahuan. Ida Sang Hyang Wisnu saktinya siapa? Banyu Pinaruh. Ih, Banyu Pinaruh. Suud Saraswati ben manin Banyu Pinaruh. Aduh. Oh, ben maniné somo ribek kok nih. Sing kema. Saraswati. Dewi Laksmi. Dewi Laksmi. Karena bapak-bapak laki-laki itu saktinya lah ibu-ibu sebagai istri yang selalu setia mendampingi suaminya di saat suka dan duka, maka jangan pernah lecehkan wanita itu. Karena Dadong juga seorang wanita. Ya, di mana wanita itu dilecehkan? Ingat ya, anak muda, di mana wanita itu Di mana wanita itu dilecehkan, maka wanita itu akan leceh. Ada engkén maksud cang téh? Nyi ngomong di cang takon nyi maksud di. Sana akan menemukan kehancuran. Kehancuran. Karena nak luh terus tempat kehidupan. Angkal ke bawah ibu patut kén tanah madan ibu, nak luh madan ibu, tanah madan ibu pertiwi. Oh, saja. Iya naliang contoh apa tanem pecelek di tanah kita mentik. Nanem ci nyelek punyan biu né mentik mabuah apa? Biu. Sing mungkin duren, impossible. Nanem ci nyelek punyan poh né mentik mabuah apa? Poh sing mungkin biu, impossible. Pidan. Nggih. Papan ci sosis celek. Apa mending? 9 bulan panak lekad, cai lekad, itu hebat seorang ibu. Tapi sosis sing tanem sing. Jangan. Jelek anggen binan cite. Mau sosis ditanem ditu meh berak ya nyanan ya. Kamu apa kan ya? Do nak buka ah. Den cai nyongcong tanah. Ah, biasa. Sedalam-dalam congcong cai tanah apa pesu? Yeah. Air adalah sumber kehidupan. Mana ci ngalih kurana kerang benci nyongcong apa pesu? Iya, iya. Pasti ya. Belus. Nyongcong apa desi kayak bapak apa pesu? Iya. Tapi kan bedik-bedik. Bedik-bedik. Cerit-cerit. Ah! Jero, jero mangkung cerit tito, cerit, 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 jero mangkung cerit tito, cerit, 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 jero mangkung. Nah! Bungut ning gegean no. Ida dané sareng sami nak mula dasar kecerit lagu hidup. Karena yén bo yadnya pamuput pasti kecerit. Oh. Yén negatif, sing negatif, yén sing makecit, sing nyak hidup. Angkaleng agama Hindu ke bo tirta. Tirta. Pemeragat gedén yadnya apa pamuputné? Apa? Tirta. Iya, saka kidungé neng, ah. Engkén. Turun tirta saking luhur, pemangkuné menyiratang mangulenco, muncrat munggul. Crit, crit, crit. Tunas ping telu. Crit, crit, crit. Sugihan ping telu. Crit, crit, crit. Apang dong raga manyama braya semeton pande pang asah-asih paras-paros sarpanaya. Cerit, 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 cerit. Sampun sami kene. Sampun. Yan bosut makecerit tuun mara menek. Tis, tis, tis. Eh, melen tuh. Melenan. Cen malunan. Makecerit malu tis bebedur. Oh, sen makecerit? Tis bedur. Patuh cara jumah. Oh. Engken. Nah, jumah patuh keto, bo. Engken. Sut makecerit mara tis asane. Nah, tis pules, eh. Patuh. Maksud ci kengken, eh. Jak porno kan, ci? Menang kecerit keto mesti. Yen sing kecerit tonden nyak sepulas. Genep ket jerape. Eh, sing ngene, ah, bani gonong. Nang jero nak apa? Nang ngecerit ngapa? Milu genyi. Eh, apa no, nak keceriten tirta. Yan ale di yadnya positif, nak yadnya pasti kecerit. Yan alo kong lukateng malu. Baba carum tirta carum. Mara menek bu pragat onyang metito sut muspo pragat yadnya si duri pasti menek. Nek. Sang Hyang Surya. Tis, tis, tis. Ke Surya. Oh, den tahu. Nyi nawang. Apa dasar tawang? Apa dasar? Pang nyak raga manyama braya, pakedek, pakenyung paras-paros, jani ada buka pura, da anggona mayegan. Oh. Pitu i cenik, pitu i gede. Iragane tujuan leluhur ragane pang nyak iraga bersatu. Kalau ada desa adat, nggih. Nyak, jadi Tabanan Masa Jaya ne bersatu. Artin bersatu nih. Apa tuh? Yan bahasanya mabesik, masikian, matunggilan. Yan secara singkat katanya bersatu bersama Sanjaya, satukan Kabupaten Tabanan yang aman, unggul, madani. Oke. Tuh. Banyak lagu hidup cara sambal lah. Gitu. Dadi besik satu rasa. Bahan sambal apa? Tabia. Bawang. Kecuh. Cekoh. Eh, cekoh, cekoh. Suno. Ngasen. Isen. Uyah. Uyah. Yan bo uleg goreng adi besik apa adane? Sambel. Sing nu madan bawang. Sing. Sing nu madan tabia. Sing nu madan kesuno, sing nu madan uyah. Sambel. Nah, angkal nih tetujuan leluhur ada berupa pura kawitan semeton saking pandai dijang, eh. Jelae. Ah, tiang pandai. Ai, tiang lah tuh, sing lah, tiang lah pandai tuh lenjak lagi rumah, pasti gitu. Iya. Artinya semeton pandai jelae. Ring banjar rika ada, banjar jelae. Dija desane Sudimara. Dija tetongosnya di Tabanan. Tiang taen kemo. Nah, yan bes lalah sambala. Lek. Yan bes pakah. Jelek masih. Jani kengken pang makejang marasa. Engke carane? Pada-pada jin, ne kuang jin, ne lebih. Kuangin. Kuangin. Oh. Tentang saling isi mengisi. Isi. Dona tuh penting, ne. Sing dadi pas lebihan, lebihan. Karena apa pastika ada kuang lebih. Ah, nak muani kone ke bawas purusa perdana, ne muani ke bawas lebih, ne luh kuang. Oh, pasti itu. Itu kuning. Ah, mungkin lebih-lebih nak muani ada kuang, nak mungkin kuang-kuang nak luh ada lebih, ne. Oh, pada. Nak madan rubine do pada misi. Sing lu. Bo lebih nyak bimbing kuang, bo kuang. Ane muani nak purusa tu lebih ke bawas ne luh kuang, ah, mungkin lebih nak muani ada kuang, ah, mungkin kuang nak luh ada lebih ne. Ngerti sih, Cang, to. Ada, ya nak, yan nak muani, ora lebih ada kuang ne. Di kengken yo ngedeng kuang yo. Yo gedak basang ne pasti ngedeng gemal ne lagi nyagur. Oh, dakon. Kene apa yo ngedeng kuang, eh? Di jo. Di tangkah ben duang gemal. Iya, dini laku. Iya, nak long lah lebih nak muani ngelah sing dini. Ah, mungkin lebih-lebih nak lo pasti ada kuang ne. Asal begedak pasti nudik, eh, cai, eh. Eh, nyai we. Ngedeng kuang ne. Di jo. Beten ben tugal. Ah, kemong laku. Iya, coba lah. Berarti cang lengkap dong. Engken. Kene ngelah, ne kene ngelah. Terus sing ane nyongkok majujuk. Ane kene ngang judulnya sambal ado, do bes lalah, do bes keras ado. Oh, gitu. Mara warna barak bukan keras simbolnya, tetapi berani bertanggung jawab. Nah, saja. Sing ngeteng, eh, berani bertanggung jawab dan harus hati-hati setiap berbuat. Oh, gitu dong. Sedonan melaksana, pinah, pinah malu belung, mara melaksana. Nah. Pang sing cara gending Ayu Ting Ting sambal ado. Nengken. Sambal lalah. Oh. Ada yang bahasa Bali? Si bahasa Bali nih. Iya. Karya yadnya nih. Yadnya. Apa aja ada tuh kalau luar, apalagi bahasa, apalagi budaya Bali. Oh, gitu dong. Ada. Oke, wah tuh. Leluhur pengajian ling pidan. Hah? Warga Pande ling Jawa tekan ke dini dadi warga Pande. Bali. Pis bolong nih kana. Di Cina. Ke di Bali dadi. Wang kuang kok upacara. Iya. Barongsai nih jadi kana. Di Cina masih. Ke di Bali. Dadi barongket. Masakan capcay lijut kana. Di Cina. Ke di Bali. Masam. Ah, Kecemasan. Waduh, jumah coba gaé macet capcay, anget-anget kan enak. Maksudné asal capcay uling Cina, teka di Bali bawa biasa nak Bali masak capcay. Oh, rasané rasa Bali. Ah. Itu bahasa masih gitu. Oh. Bahasa Bali beliu kena campur zaman jani, alit-alit muné, bo kena bahasa Inggris, bahasa Bali. Dadi itu bahasa. Iya, coba aja WA mana? Hah? Bu, bénjang élingang ngayah ke pura nggih. Jawab, oke, sip. Ada. Oh, sing nggih, sing itu. Kuting Ratu Ibu koné dadong mendak pesoto nang cucu, eh. Oh. Aduh, Ratu Ibu mangkin tiang ke griya mendak Ratu ledangan nggih, mando sia sayaga. Nggih, nggih, yan wénten mangkin Ratu Ibu segera OTW gitu. Wah, gitu lah. OTW. Kebatakon nek pasti OTW gitu. Oh, benar, nah, benar. Liu bahasa di suku sing tawang ci tu leluhur ngaji tu cangci tu kadang asli bahasa Bali. Bahasa apa tu? Ha, cangci tu bahasa Cina. Cangci, eh? Bahasa Mandarin. Ih. Iya. Angkal ada agama Buddha di Bali, cangci. Li Suyeh. Tu bahasa Cina tu. Bang contohnya, cangci Li Suyeh. Ini malu dong, ini malu dong. Ini perlu penjelasan, nih. Yang cangci ini ngerti, Cang. Man. Li Suyeh ini, Cang, sing ngerti ini. Ya terus porno kan tiang nu ada sing porno nyen ada nu seken-seken eh, weh, besik-besik nah, yang ada yang besik kena ci porno, porno. Makan yang bernegatif kena ci utama ya nyo jelek hasilnya. Yén bo positif né jelék, tai ada gunané. Wih, tai. Paling sat-sat kok jelék, tai ada gunané. Apa gunan tai? Jemak tai jang di entik-entik ditu gunan tai. Wih, top tai. Oh, tai. Rabuk kata nah. Lu. Tai kok top. Apa tuh, Cang? Cang itu bahasa Bali asliné titiang. Oh, titiang. Manut ka aksara Bali, kamus bahasa Bali itu titiang itu bahasa alus mider, bedur dadi anggo, betén dadi anggo. Oh. Ngangut dialék yang jero Bulelengé awaké. Awaké. Yang jero Tabanan kaing lah tuh, Gung. Oh. Yang jero Suprido, yang jero Suprido kolo. Kolo. Kolo ngelah ente, terang lena kolo. Ci. Ci ragané. Bahasa alus mider. Dur dadi, tén dadi. Cara Bulelengé polo nanini. Oh. Cara Tabanan aro léak ibo. Cara Nusa Penida, eda, terang apa? Eda kau tahu doang. Kiki eda terang ngerti eda. Oh. Lepek eda. Apa? Lepek eda. Adi lepek eda. Lepek eda, lepek. Pek. Cangci teh nah, cang. Li, nah, nih, jani nih. Li tak apa, li tau. Ini bahan tiang cang, Mas, eh. Li, ya. Asal bo li negatif ya, Bu. Nak kéné, Bu, nak mudah. Li itu mawit saking aksara lingga. Waduh. Lingga yoni purusa pradana akasa pertiwi, lingga itu simbol kekuatan. Nak wani itu lah purusa. Yoni itu kelembutan wanita. Li artinya kuat ada di angga sang purusa, li itu ada di angga pada laki-laki, ada di angga sarira, li itu ada di angga. Tuh, jadi ini li itu anggo. Ah, li di angga. Tuh, apa maksudnya kan kuat nih. Li itu di angga sarira sang laki-laki, sang purusa, nak wani lah li kekuatannya. Li itu neglah nak wani. Ngerti? Li anggo, ngerti nyi? Yén ada li di awak, anggo. Kekuatané anggon ngayah. Kekuatané. Aduh, ngerti sing. Ten balik film Hong Kong. Gitu. Ada artis kungfu tuh Bruce Lee. Apa tuh? Lee artinya kuat, Bruce artinya besar, ngerti? Di Lee mah Bruce, Bruce ngerti dong. Kekuatan yang besar. Asal kau salah arti, jelek artinya. Ah, nana pang ada ben ada artis Hong Kong tuh film silat Jet Li. Nah, ini tawang cang nih. Apa? Di samping Jet tuh Jet Li betul. Jet Li, Jet. Apa? Jet, Jet. Jet. Oh, jet. Kan ada pesawat jet cepat artinya. Kekuatan yang cepat. Ada ben si artis Hong Kong mokoh tuh Chong Li. Chong, Chong Li. Ayo. Apa ayo? Chong Chong. Ini Chong Chong, bo. Yuk. Adan artisnya Chong Li. Ah, tuh, bo. Chong tuh wadah, Chong Li itu kekuatan. Oh. Ah, yang Ci nancep penyor kujang tanah. Chong, Chong, Chong. Ah, yang Chong itu kan cepat idang nancep. Semakin kerang nyongcong, semakin dalam penyongcong, semakin seriteng penyor mejujuk. Semakin kerang, semakin dalam penyongcong, semakin kenceng penyor mejujuk. Ah, sing gitu. Engken. Semakin kerang penyongcong, semakin siteng penyongcong, semakin leklok penyor. Jumah cang, Len. Engken. Tonden nyongcong bong mejujuk penyor. Penyor sakit gedé. Weh, Kéto sing cong to wadah. Oh, wadah. Wah, wadah, li to kekuatan silih sinunggil, contohnya Pura Kawitan Pande niki wadah kita bersama untuk mengaturkan sembah bakti, mengaturkan terima kasih kepada Yang Maha Kuasa guna kita memperkuat jati diri kita adalah sebuah identitas dalam krama Bali, khususnya warga Pande. Gitu, kok. Karena positif, nih gini kan. Apa lo sama nih? Sambala, sambala, bala, sambala do. Terasa pedas, terasa panas. Ah. Sambel lele, sambel lele. Ah. Sambel lele gitu. Sambel lele, sambel lele, sambel lele, sambel lala. Terasa pedas. Merasa lalah. Terasa panas. Merasa kebus. Ah. Sambala, sambala, bala, sambala do. Mulut bergetar, lidah bergoyang. Ah. Apa tuh ada aja itu? Makin meng kan, Bon. Mamah bangkén cicing, mah. Sambele, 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 sambel lalah. Bungut magejaran, layahe masepan. Halus kan ada de bungut orang. Apa tuh? Bibih magejaran. Oh, bibih. Lidah bergoyang. Layahe egal-egal. Ah. Oh, dua gitu. Hah? Nak bergoyang kan egal-egal. Oh. Bibih magejaran, layahe egal-egal. Cintamu seperti sambalado. Tresnane sekadi sambel lala. Ah, ah. Rasanya hanya di lidah saja. Ah, ah. Rasane tuah di layahe dogen. Ah, ah. Janjimu seperti sambalado. Ah, ah. Semayane sekadi sambel lala. Ah, ah. Enaknya hanya di mulut saja. Jane mulut di bibih dogen. Oh. Apa bahasa Bali no? Ada. Alih nah, wah idup ni semua tafsir, tafsir nah. Tafsir, bisa nane suka, kenapa cim tuh? Oh, gitu kan. Colak, colak, sambal lado. Celak, celak, sambal lado. Oh, celak, celak. Nyolek, nyolek, tai belek. Ah, sambal lala. Oh, nyolek, nyolek, sambal lala. Alamak. Oe. Mah, apa tuh? Alamak, oe. Ale, tafsir, tafsir. Alamak, oe. Alamak, oe. Meme dong Dewa Ratu. Apa? Meme dong Dewa Ratu. Mama meme. Oe, ah. Dewa Ratu, tafsir, nah. Sajan. Alamak, oe. Meme dong Dewa Ratu. Dicolek sedikit. Cuyan culek abadi. Cuma sedikit. Tuah abadi. Tetapi menggigit. Terasa mencegut. Ujung-ujungnya. Muncul, muncul. Cok tabio. Ujung-ujungnya. Muncul, muncul nih. Bikin sakit hati. Ngai sakit leper. Ah, ngai sakit kena tafsir, nah. Ada kejang kena. Oh. Hi. Ujung-ujungnya sakit hati. Muncul, munculnya sakit sajan. Aduh. Kén tuh. Muncul nih. Muncul tabio kan. Tabio apa itu? Tabio lombok. Lombok. Ya keriting. Kalau ada maunya, kalau ada perlunya, baik-baik saja. Setelah hilang rasanya, hilang pula cintanya, dan meninggalkannya. Sambalado, hé, hé. Sambalado, hé, hé. Sambalado. Cintamu sambalado. Sambali, sambali. Sambele, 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 sambel lala. Ora salala, ora sakebus. Ha! Sambele, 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 sambel lala. Bibih magejeran, layahe egal-egol. Tresnane sekadi sambel lala. Hé, hé. Rasane tuah di layah joget. Hé, hé. Semayone sekadi sambel lala. Hé, hé. Jane tuah di bibih joget. selek bungut bo jagung tuh amah bo. Nyi magending naé bo no. Nyi magending pang nyak lancar bungut, pang sing gegean bungutné. Pang buung pasang ring mani jantung ah jani selo. Bo bo. Karena saya bergerak do males. Oh. Tak kecak mah di sini yang refleksi. Refleksi jantung kita pang nyak. Nah, yén olahraga atau makan tujuan olahraga pang kencang jantung, denyut jantung. Mencana corporation. Apa? Mensana itu. Mensana apa pansana lho? Mensana. En kompor gas sano. Isi sing gas. Mensana in corpore sano, di dalam tubuh yang sehat terdapat jiwa yang sehat. Ah, ngening nah. Begini sih. Ini apa? Untuk laki-laki yang ada di sini ya. Wih. Apa judulnya? Spesial. Spesial untuk laki-laki yang berjudul Lelaki Buset. Wih, apa? Lelaki Buset, betapa bangsatnya lelaki. Wih, baru nih. Baru. Eh, ajum-ajum nih cekuk bang ini mulai laki-laki ini. Oh, si melecehkan, melemahkan laki-laki kan. Lelaki sering, sering. Nah, nah, nah. Saya nami maninya udah nggak tertarik nih. Hah? Oke. Pesawat sih oke. Judulnya apa? Lelaki Buset. Ada gending gitu? Ada. Coba, coba, coba deh. Apa? Ih, wih, mi kayak ngemik baru. Spesial. Udah ngon mi. Lelaki Buset. Nah, mungkin si waktu ini yang bawa kamera. Ya. Ayo, kita hibur. Lelaki buaya buset darat. Aman nasi lo, aman nasi, aman nasi. Kedencang apa kal pesu? Bagawat sih gini, nah, todo aja nak muani itu kuluk muani tersinggung. Ini bang karan sih, apa nih mau jujuk medam nih medam. Lelaki buaya buset darat. Mabading. Hah? Mabading. Lelaki buaya buset darat. Adi nyi mabading. Hah? Lagu mabading. Oh, lagu. Lelaki buaya darat buset. Gitu nyi mabading lagi buset darat. Oke. Lén, lén. Nah, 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 nelen jani. Gending kene apa tanah layang-layang. Rasa gebu, rasa gebu. Ya, rasa gebu. Niki ujian. Paling nyi ngudiang. Kan magending. Woi, gending nak lemut sing mesti tengah gitu, rok maro gitu. Ini khusus untuk ibu-ibu yang ada di sini, yang hibur dengan judul Ya Ibu. Wis, judulnya apa? Ya Ibu. Ya. Betapa pengorbanan ibu kepada anaknya. Magantung bakaten ngat lekat tempat. Saja. Oh, ya Ibu. Ya. Ya Ibu. Oh. Oh. Oh, Ibu. Dengarkanlah ungkapan perasaan anakmu ini sebagai ungkapan rasa terima kasihku kepadamu, oh Ibu. Ibu, engkau bagaikan sang surya menyinari dunia tanpa pilih kasih. Aku bertanya padamu, Ibu, apa majujuk medem? Kapanpun aku tak mampu membalas kasih sayangmu, Ibu. Iya, Ibu. Surga berada di telapak kakimu. Sehingga sebesar apapun pendapatan, setinggi apapun jabatanku, tidak akan pernah mampu membalas jasa-jasamu. Oh, Ibu. Ya, Ibu Ngensanan. Layu, layu, layu. Adi ya Ibu tuh kan gending Bungan Sandat. Bungan Sandat tuh. Bungan Sandat tuh. Misi kata ya Ibu. Jo. Ya Ibu Ngensanan. Sing ya iya, ya Ibu Ngensanan. Oh iya. Judulné pelih tuh, judulné pelih. Judulné. Judulné Bungan Sanat. Oh, kéto. Oh. Ampura Bungan Sanat. Iya. Dan ya Ibu nggih. Bisa. Bisa. Coba. Ya Ibu Ngensanan, selayu-layu, layu, layu, layu. Ya. Ujang pelih, Ben. Penyanyi sing misi rem bungutné. Eh, jak cekok ya bongnasné. Selayu, layu, layu, nemi. Pas tuh. Toya. Toya judulné, Toya. Aduh, Toya. Toya. Ah, bungut nyilayah nake toya sing. Dak bungut sing. Ada. Nih sami apal nih ibu-ibu. Eh, nah, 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 datang Bang Ding. Tegur apa tuh masih ngapal, nah. Kenalkan ya, kayak Bobo ya, niki madan Bedek Cilik. Oh. Kuning rumahné. Di Kutuh nang kaya. Di samping umah matingkat ada gang cenik. Eh, ulu-ulu cita. Mobilné Sigra, mobilné Sigra. Banyak. Oh. Ayo. Iya. Jumpa lagi dalam acara Telekuis Klip Bali bersama Dek Cilik Dadong Reron. Beli kadék saja beli jani singa, sing ada ngayahin kuat idup bedidian. Yéning peteng apa sing kedinginan, krana beli tusing ayahin kurenan. Cacingan beli kadék, cacingan beli kadék, cacingan. Eh, nyén orang nyi cacingan. To bacané, mara basan jantung sing cacingan. Apa to? Eh, tapi kok kulir-kulir jit, eh? Wah, apa cacingan betul? Kasihan yang awak, betul. Kasihan beli kadék, kasihan beli kadék, kasihan. Oh, kasihan. Lanjut. Ada jeng ngawalek, mara beli buka kéné, beli anak wani, jelas pasti kedinginan. Payu gedé, nanging kenang gedé, nanging sing ada tujuan. Aliang beli sambuk, aliang beli sambuk, aliang beli sambuk. Eh, kok sambuk? Nawang, nawang, sedagar genteng lin Pejaten. Oke. Nganggo genteng apa sambuk, blongkak. Aduh. Hai, beli tuh. Apa tuh? Aliang beli saput, aliang beli saput, aliang beli saput. Sané ané kéngkén damané beli. Ané benangné malakar ban beludru anget kaki. Ané ada tugelan saput tiangé. Beli sing bani suwiré saput tiloé ada. Bisa-bisa lecek saput iluh ban beli. Lecek-lecek gigis anu dadi terikin. Bisa-bisa uwek saput iluh ban beli. Uwek-uwek gigis anu dadi jaitin. Bisa-bisa bolong saput iluh ban beli. Bolong saput. Bolong-bolong gigis, pangalo ban ngugugin. Di ugugnya di. Banyak empat. Bolong-bolong gigis nu dadi benemelin. Bisa-bisa brengmeng saput iluh ban beli. Brengmeng. Brembeng, brembeng, ada brembeng gigis. Brembeng, brembeng sanget, pangalo ban ngobrasin. Oh, ngobras nasi boh. Mbok beras luung ya. Bulung. Ane ada tukalan sawat dadong. Ini apa? Mana, mana, mana? Emang ni dadong mencawat? Ada ngomong sing apa, ding dong? Nah, mai jam kuda apa nih, Po? Soja. Iya. Oh, 12.30. Pun iu dadong magending nggih. Asapunika nyén tetujuan mangda nunas ica, ampun nya ica. Kan rahayu. Kedék pekenyung paras paros sarpanaya dumugi riwus karya agung ring Pura Dalem Pande Majapahit, Jelaé Sudimara, sida labda karya sida sidaning don sakula gotra makabehan umengat akadang amitra tan rebat atukar, saling asah asih asuh paras paros sarpanaya. Kirang langkung titiang masengampura sineb antuk parama santi. Om Santi, Santi.